Latum me ang ta chothekthelo, jat ta chothekthelo, ok le pisi ta chothekthelo, kan. Pen alang bojar si dun, bojar si dun pulang ke bojar pen, bojar dun pon pon ta chinine dalo he jo. Kangsam apor along ba alam angan kangsam apor abang ke. Bo kituri lo anke. Phone call katuri ta nangdisik sedak ta. Mane ta, mane matha abang sahor lo. Non ma khobor along kolon alangli Bimol Ronghang, nangli nahok idu pusitame non nithom angbong vang nangpo. Jongsi vangve pon la nithom aphan pen nangli aketer jongsi vang pulote, mo isi nanglitum vangvek nangji. Jongsi mo vanglo pulote nangtum bang asam kasik sak dokokpo. Lasi non nangpo bang samjin ta nanglitum vang nangpo, la-anchotlo. Pulote mo ini ta ini chinole ini si nanglitum aphan nanglongji. Mo halaso nangkelong ahut pulote nangli bang asapo aturet dokokpo, lasi nahok le do pusitame non nangpo, la nithom angbong nangli nangpale nangpo, lahenlo. Veklo pu alam abang ke nelitum confirm lo. Lasi ajat pen sitame nangli non nangpo, vangvek nangpo, vangvek pulote nelitum nahok pen sitame tarlippo, nangliphan nang-ulaivekpo. La halaso ahut anlo pulote nangli kasik sakpik an tha tong tum laphan ta chiningrilo. Ajat pen sitame nanglitum ta nangbor-idun tha. Nangbor-idunji aphansi chiningrilo lasi. Nanglitum ta asap-o ke, nanglitum ta arje amumang pen nangpangthekpidun tha. Nahok le do pusitame chiningrilo. Nangli Bimol Ronghang abang bang japhrang tha. Lagi le, vangve pute law and order abang tumpi detpo. Amat lasi nahok le do dam ni ta bang tha pu ya lo. Lasi bang daphrang o nanglitum, osomar bang nangchingtung ulo ta ho. Masi ok areng no tirui lo. Nang prong lo an chuchi jumji. Jinso meme ho. Masi pilang pen anta jinso meme bang chingji. Sapa theklok abang aling ta ha akleng abang ke. Akeng ta ave, pinso suma, pinso so inut akleng ta akeng ta ave. Akeng ta mekthi. Chichini tanglor ke son klem angni lo Bimol Ronghang ta. Anpini klem angni, osomar aphan aduk padung ni, api aphan aduk padung ni lasi. Amat lasi nahok do ling dam aling sita bang daphrang tha nangli. Chinghon pen ra. Chinghon pen ra bang daphrang tha pu ya lo. Chinine dalo he jo. Ani kangsam apor along ba alam ani kangsam apor abang ke khobor si kurilo anke phone call ta kuri ta nang receive sedet lapu lo he. Amat neli ta mane kos matha abang siksa hoilo lapu jo lasi. Non bang khobor along tholon alangli Bimol Ronghang. Alangli nahok le do pusitame non nithom angbong vang nangpo. Jongsi vangve pen la nithom aphi pen nangli akeder jongsi vang pulote mo ini si nanglitum vangvek nangji. Lasi mo vanglo pulote nangtum bang asap-o kasik sak dokokpo. Lasi non nangpo bang samjin pen nanglitum vang nangpo, la-anchotlo. Jongsi vangve pulote mo ini ta ini si nole ini si nanglitum aphan nanglongji. Mo halaso nangkelong ahut pulote nangli bang asap-o aturet dokokpo, lasi nahok le do pusitame non nangpo, la nithom angbong nangli nangpale nangpo, lahenlo. Nangliphan apot nangchinilo je nangli si ponveklo pu alam abang ke nelitum confirm lo. Lasi ajat pen sitame nangli non nangpo, vangvek nangpo, vangve pulote nelitum nahok pen sitame tarlippo, nangliphan nang-ulaivekpo. La halaso ahut anlo pulote nangli kasik sakpik an doji. Amatsi dak neli hem asor abang ke pulo, ne Diphu damji pu jalo he. Diphu damji pu ante pi kam lo pu jalo. Ne arit lang pu jalo, rit dam. To Hanjang kenong dam jadi pu jalo he di. Ma kalang bon ahok bon pu jalo, kaita riyap kedam kedam o he. Amat jasa bag ta chevek ponpon mati. Amat ne abang ke ahok lo bon kaita bag ke cheponpon le ma bag hai ke jat ta lang ante ne ta he. Amat pare so mani barani damlo. Pare osomar abang hala inut man so det thurun ipin abang ke. Pudunlo pu, ne bute hem si dokok thek ante amat. Atovar chokatdun si chirudun nang dam nangnelo pusi kipu pu jalo. Amat pare lasonsi pulo. Amat pare ke chirudunlo jalo, amat choklo ne vang dapprangpo, ne pujang paklangponpo hajat pusi. Pukang pu jalo, amat osomar bai ahok pinlok ma di chonghong bom, chonghong bomlo. Ta vangvedetlo. Para ke ne vang kachi la pine penalty khai si vangji. Pujang bong arni hai pu jalo he, para ahok bom pu chonghong bomlo ke kat pu chinine he. Jasa amat anke so arni masi so Ronghang ta dak avedetlo, haso arloso something titi ta dak avedetlo. So arni basi ingbong ingbura chomlo. Arong arong to. Arong ta ingbura chomlo. Mane ma anta kali mene bisa si detlo he. Nang ne kali ne ne hanai thane riyap dam pule. Jasa ne kosonne chinghong lang pusi sop rong asor hajat handa he di pudunlo. Seta non anta phone ta nang call ke phone le switch off, phone hini ni phone ta. So sop so ajo ne chingki long lang konatsi dolo pu jalo he. Ma Diphu si do pu. Nang pare Diphu si do pu te koso adim lo hajat pu anta nang than thedetlo he. Ma so arni bai ring lang chingkidun long la. Ma penap big lang kone pare ne osomar cheponpo pujang paklang di nang kone puja hane paklangponpo pu amen ta puja pu mati di ne si amen ke non halaso det bang he. Amat para ke. Choklo ante pu para chonghong bom ta vangvedetlo mane para ke. Chonghong bom ave mano ne lasi. Ta ini ke hang helo pulo he ne ta. La mane ta social media pen hang sita nang chehang detlo. Parun ta sita rap nangpo pu jalo, nahok le do sita. Nahok le dam sita osomar abang nang huprok kachingtung thuke an thu vangve. Jat athe seri le pisi ta hedi chu si vangvedetlo. An ta chu vangve anke jo la kachingtung ong paklang thala. Aphu tu ne jinso meme mama ong apu le bang duli kumane si Karbi hai nam pidamlo hedi. Ke so pot piloklo aphu tu si pare bang pajar bak krai long ke ne bang pulo. So ne klem nangne ho jinso me ong pulo pare ke oso bang koi pide. Lason pulote nangne pu ma chiru ra lo oso bang hedi. Nang pare choklo ante to chibi thar bak krai ne pu jalo nang pare ke inut isi si arloso so banghini mati di. Inut isi si lo la tene karbak. Pare pintu osomar abang ta. Akeng ave bang ta kachingtung ong thoke kachiru kachiru aphu so klip. So kan ta aphu so lap lo kachingtung ansi. Apel le pita chochelo, an le pita apel chochelo, jat athe seri le pisi ta di chochelo. Mat. Nang, oh, apa, lasi nahok le do, nahok le dam pusitame. Vang nangpo hem osomar nang chematha ra. Chevang ot pu jalo ne thangta pupe, vang sita hedi thangta pupe ne. So arloso santi pensi mothe hedi ne bang nening mathalo he. So arloso ta so arni si kave. Aru ne hempinso ta so arni si kave. Amat la tong kekapdun rap juilo ma, mate la tong kepondetlo ma pu jalo he, just ta pon pusitame. So arloso la something kipi pu arloso le pon pusitame sita. Nahok le do, nahok le dam sita vang nangpo pu jalo, vang nangpo pu jalo osomar nang chematha ra la. MDC sir aphan ta chiningrilo, la KSA sir aphan ta chiningrilo, lasi nahok pen do dam pusitame nang ripidundet nangpo. Amat. Neli men isi ma. Neli Ronghang. Rangpi. Pinso banghini, arloso banghini. Inut abang akeng kangdedet ajalo. Pinso bang. Arta bang hala bang ningkan sirkep, hala inut, aku ko pilap bang, ningkan 11. Keplenglo, non ningkan 12 ke running lo he. Pare la bang ke ningkan throksi lo. Pare la bang ningkan throk plengple lang. Dak ke Hillview. Ini suka dun lap lo ma. Pare. School mam lok lo pini pen school khuli lo. Apo han kachingtung ong mang pare dun thek kami lo ma. Wai nai na lo ma. Hala bang ke an ta choche akleng bang thuke la thuke chinghon pik. Ajo le vang ta gari sita gari vang ante chidun kai ta kadun ver mati di. Amareng pare ke. Hala apenan ta hedi. La ne penan along si kekadun pusi bang pu he. Ne penan along si kekadun pu apenan bang ta nang pu. Ha? Abangphu amen hala arloso amen ma. Arloso amen ke, Babu Timung pu. Mala bang pulo, nangpinang alongsi kekatdun pu jalo. Seta hala ta chinine, ne ta chinine he. Seta hala amonit ta ne han ta ning oi, ne ta ning oilo seta. Latum banghini si amonit ta mathalo. Phone call ta switch off pupu mati di hini ni arloso han le call ta switch off, pinso han le call ta switch off. Alang asomar do, aso do pulote la asomar chingtung hajar pute. Dak koson ne nai mati e. Akeng ave do, jat ave do, aro alang puja paklang pon-i hajar pu alang pu-et ke ja seta. Ne vang un-edetlo hajar pu seta alang nohok le do, nohok le dam pu seta. Phone nang call an ta, phone le nang call rai seta chok mati. Seta non an phone avelo. Jat avelo, anke ne osomar abangthu ke kachiru an chothek vangve, lasi nang kerap dundunlo jani pha. Ne ke osomar pen ne ke chopadok ik thepo chirudun aretpo. Ingpara ke lasi kaita nang kerap dundunlo jo. Amat la an set apot ne, nangka, koson ne lo. La an pusita, ne, la an pusita sita hedi. Konatsi doma, konatsi damma, nohok le do pusitame kanghon kajinso pen, osomar han chinghon chijinso pen pulote, vang oi, vang dapprang oi, pu jalo seta netum methang ta pupe, hala to re Timung asor thang pupe, nelitum ta thang pupe he. Muthe ahem do, are do, hala ta bang oso do, ja do, hala bang ke oso chepondet pusi pu pinso so hedi. Menang an ho ningkan ko-an si do ine lo ha. Ningkan throk ne pine si dolang oso chepondetlo, anke ne Hema Ronghang mangta bike chepondetlo, laso bike pen tong kedam barelo ne. Kopilo ne chininedetlo. Rasta. Bike number ning do ma? Ha? Bike number ning do ma? Bike number ta ning avelo, thangta avelo, neli ke la hem dopo, agari ta hang song bat kok titi mati di. Amat lang ta lang un-e, jat ta, ma pui ma rek ta chinine. Amat ne bang ke chematha le he, ne hanang kelang selet chot pulote ne kechoklo. Seta osomar chinghonlo, lang chotlo ne ke pu jalo he. Thangta pupedetlo, amat anset bak kat ke bon pu jalo he. Kat keji bon pulo ne ta lapu kachingki pine pina lahai chot bon pu jalo he. Ne phasar ni pen ne kachinidun ta kali. Non aphi la hopta rui rui ni aphi si ne kachini. Amat ne chinidet anumber enundet pen. Arloso han call phirlo. Pare so arloso han ne pu phirlo. Seta bang arloso karju thekthe abang lo pon. Lake ne ta chininedetlo, ne ta ne kopailo, ne te hang kelangno pulo mati di. Amat just nohok le do, nohok le dam pu seta ladak kevang, pachevangji aphansi ne bang mathalo, ne hem oso ne chelana un-e, ne so ta akeng ta ave. Anke la ta kachelana un-edet aphan ne aphi alam. Ne chelana un seta jinso meme mama kanghon abisi mati osomar han hedi. Kopima nang kechoji kejunji kopima osomar ingko seraling si kipi mati. Amat osomar ke ne hanong para ke hala hansi chinghon munak lo. Amat la an ser amat. Impare chek harong. La an amonit, pudang ne hem amonit seta hedi, arpu dodun, no, son party along pu seta hedi, arpu dodun. Aro son sang along pu seta hedi, vice chairman lo he. Amat ning para ke laso apot, pare nohok pu seta me hedi la sar atum, MLA sar atum anta, la pine KSA sar atum anta, lasi konatsi kedo ma kedam ma, nohok seta nang ripi do nangpo, KSA sar atum seta, pine la sab la MP asar atum pu seta, la MLA sar atum pu seta, MDC sar atum pu seta netum aphan nang ripi do nangpo pu jan ne hem osomar e, poma mang huprong an si chothekthedetlo hala inut abang ke. Kithi pone kereng pone non ta varlap jo ho. Amat lasi nohok pen me pavang KSA atum pu seta me sar atum nang choningrilo, nohok le do dam ta me. Ladak konatsi di nohok le do dam pu seta me. A photo non nangpi, a photo non do lapo lahai along mo. A number hai non nangpipo. Amat lahai along endun ra mo, nasi do nasi dam ma seta mo. So a phone number along mo nang thandet tha pu jalo. Ave, nelitum ke kechebhong chihuri lahai ta ave, lapen nelitum ke pinanso ta chinghon-o, lapen ke nelitum aphan ke kechebhong pu ta monit atum nangchinidunde lapen arjun longle, jongsi nelitum chebhong chingchek ma neli piso aphan oitasar-o lapen jongsi theng-o pulote jongsi pisase pulote nelitum dungrai atum ta chinilo, latum aphan le inquiry vang sitame neli la-an guarantee pi-un. Lapen nelitum laso arni ta alangphan ta neli peri puja aphan pu ta neli suri pho alangpi chenamdunnoi pusi alangphan ipulo. Seta chenamdunlo bon pu lahai bojar pine si kuridunlo bon pusi neli ta ning chethelo he suhut abang ke. Osomar abang ano na? Osomar abang banghini. Amat la kebi aphan abang pondetlo. Ante la aphrang la halaso arong hang kekat ponrapji. Halabangso abangphu pen kachingki bom pu lapuson angthek nangli. Aphrang pen long. Ehi longle. Totally si longle. Anpare Non an la ghotona det aphi si mane neliphan ta bang nangkethan. Anke non aghotona det aphi nangkethan kopilo ale kedopo, ne kopilo kevi thekpo di. Ma le ma. Nangtum ajo lapu sangrapet lason ka ave ma? Do, ajo ta sangrapet. Lahai thang chini un-e. Lahai ta thang ta chini un-e. Angthek ave. Angthek ave. Sangrapet seta he. Netum thang angthek ave mane kai ateng pu normal. Pu netum ke mane ekdom pupu chingki phun, chingnek phun lason he jo. Penan song bong pu seta he. Nangli chor kopine along kacherapdun do ma, kopine? Neli chor abang he ave labang ke. Mate party along abang mate alang dunbom he. Kopi a-party along? BJP party along. Kopine arpu kedengdun do? Oh, arpu ta do la hiri local committee along a secretary. Hala Bimol Ronghang ke kopine party along thong keklem ma mate pu? La Bimol Ronghang ta party along si klemdunpo. Kopi a-party along ne? La ta BJP along pu bang. Oh, pine arpu kedo ason chini ma? Arpu do abang ne chinine hala abang ke. Labang ke akeng ata ave, aphu ke son si dam throk lo mati di. Para ong ke pen, son lo, angan ta chorang ave lo, ke la. Hedi Santi Ingtipi aphan pulo ahok lo la ne hopta reni aphi anchor hopta reni dolo la ne puja pen hedi so Santi Ingtipi aphan ne pulo. Re me dak ne tehem apinso along, so ne enlo lam, so number he so pen message ke-ongnei, so pen la call ke-ongnei, lahai a number hedi amat laso number isi det, amat laso number hum dunlo. Endunlo, amat pare so a phone number hedi. Call lo, sar lo so khan amat pare ne bang call lo. Konatsi kelelo laho, puja lo he. Amat ne Hamren, puja lo arloso bang thang lo amat. Hamren pulote, Hamren keso ajo lo, puja lo he. Amat. Pi pulo, wala mang tang hoi li he, amat. Amat ne bang ta. Koso ajo ma pu ho, oi Hamren ho. Nang Ronghem ne neng ma pusi bang nang pu he. Ronghem ne neng ma pu, ne ho pu. Kopi ponlo ho ne Ronghang pen pine nangling do ma. Laso apot so pen a miss call ke-ongnei, so pen message ke-ongnei. 1 baji, 2 baji, baji 11 lahai. Kai a miss call ke-ongnei si ne arloso ma pinso ma pusi ne nang call lo puja le. Arloso bang nangchethak lo. O ne call longle, ne message lo longle puja le. Message lo longle pulo tangte laso pu kosonsi dak dopo puja le he. Ma kosonsi te dak a message ong re da jala re lo puja nang pura. Ne penansi sang kehang apot bon puja le, ne penan sang kehang le puja lo. Nang penan sang le hang pusitame. Ladak ajo baji 1 baji 2 ke nang call ke puja le. Nang penan kali nang tong pine ling do ma, ne Ronghang te pine ling do ma. Ling do pulote, jasang thak thak puja le. O ne ke ave jat ta ave mothe aro nang thak pulote kopi pulo la message ong re puja le. Ma, koson ne bon, ne poisa keram kachehang puja le. Ki ko-an lo poisa keram me puja le. Suri hini komat la nang keram nang ma, hala lo puja le. Amat, hala nang penan si nang keram puja le. Ante to cholo seta, nang kali pu nang chekrong helo kali pu nang pu nang chethan lo seta kali pusitame nang so pen. A message ke-ongnei, ke call ke-ongnei helo ne so number si kehang si nang, ke-en si, nang ke call lo nangphan seta nang chere chenoi pu ne pulong lo arloso aphan he. Chere chenoi nang. Nang chere, ne pulo he ahok alam pon mati di. Chere chenoi ne nang laso lo pulote ne nang ne inquiry arleng do, inut banghini do, ne nangphan nangthan teng nang, ne nangdun khri teng ai nang ne puja le he. Ne nangdun khri teng ai ne inut banghini, de, pine inquiry do. Ne ke nang ketheklong teng ai nang ne bang nang kethan an tame ne nangphan nangsam thorpo. Un tik nangsap ne ha Kolonga pen nangvi si, Kolonga pen dak Hamren, Nanghan nangpi si ne nangsap nangpi angring hek long si pu ne pulo he. La-an therlo. Lasi la-an kroipo ma pu jalo he. Amat lapen jongsi nang arjulonglo ma oi pu ta nangthakthe. Arjulong ma arjulongle pu, arjulonglo pu. Chere chotno de pu. Pi pulo ante, nang son ong re pren, atho pine la message hai ong re re ke ante hajat pu jalo he. O ne friends do pu. Friends do pu sitame. Friends chibiri no, che non pen che block oi pu ta ne arloso aphan pulo he. Amat pare ne arloso aphan amat la-an pen pu pen kroipo bon pusi ne thang, keson ne dundedetlo. Amat pare lapen jongsi nang arju thekthe lang pulote ne vangpo. Ne nanghem direct vangpo. Ne direct vangpo, nopak pen thupongpo nanghan ne. Ne la nang ne nangkipu jongsi arju thekthe, chesik thekthe pulote ne aro direct vangpo, nanghan nopak pen thupong pusi ne ber, ekdom pulo he. Menang ane therlo he. Amat pare ke arloso pu nangthak o-e. Laso arloso he, nangthak o-e detlo. Hala apap dokoklo mati di. Amat nang pare ne bai la-an le pusita arju thekpo bon pu jalo he. Amat pare ne bang ta pine pu ingpari hai sita dambom bom bom mane mana sita hedi. Pu nangthanbom, nangthanbomlo mane ta anta la ne pudet pen hopta rui ni vetlo. Ingpare ke la-an ne therdet apot ne pine hedi ne nanglong nangdo ne nang kaita ne vangver pen eng ne. Ingkori arleng do pu lahai ne kipu pon ne pine ini ta nangchinipo pu chinilo mati di. Amat pare ke bang kat philong pare just ta nening mathalo. Just ta penap hala Timung hem arleng hai long damlang pu just nening dolo he. Ingpare ke dei bar ani ho, honi bar ani nening mathalo ne just ta damlang laho pu jalo. Bang kat ke ko he. Adap pasi ning matha rek rek lo ma. Anta bang kat ke ko pulo. Amat pare koson ne lo ha, honi bar adap. Pare dei bar adap ke ave dia. Ta nangbor-idun tha. Je aphansi choningrilo lasi. Nanglitum ta asap o ke, nanglitum ta arje amumang pen nangpangthek pidun tha. Nanghok le do pusitame choningrilo. Chelanan NSO ta akeng ta ave. Anke ladak kachelana un-e det aphan aphi alam. Ne chelana un sita jinso meme mama kanghon abisi mati osomar aphan hedi. Kopima nangkechoji kejunji kopima osomar ingko seraling si kipi ma. Barbie ta hadak si do. Photo ta lo. Pare, Barbie ta hadak si ta bang rat cho si ha almari le chethap joi lo chinghon ong. Kachingtung ong pon. Labang ke akeng anta ave, aphu ke son isi lam proof lo mati di. Ingpare aphu ke son ong ke. Son ne lo, ananda chovangvelo, choche jungje lang, anta jonangvelo, hai osomar apo ningtung inghon si inghon pik abisi akali kanghon mati. Amat pare ke bang ke osomar ke bang ke nehan ke lapu lapu pu chinine mati di. Amat pare osomar bang kanghon binong chitin loklo. Poisa le nai ta suri sita pidet, poisa 500 nai ta pidet. Kopima kehang kecho kejun pu na hedi. Lake hang nang kepilo. Aja sita nehan bang la, an sita hedi chiklo jon 6 ne chiklo jon 5 ne kedolo. Sita nephan nai ki-o-e. Ili chongkijeng ta ethakthe. Jat le chorju ta ethakthe nephan he. Amat ne bang ke osomar an ke inghon ole pu jalo he. Osomar an ke inghon ole amat nehan an ke lang sile chore kam bilo pulo mane bang ke dodun joi bom le he lapu. Amat dodun joi bom ma lapu pinak le jo. Amat bang dak an dak an. Sita chok ma.